Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku lagi sakit tenggorokan dan batuk, jadi aku mau bikin serbat atau gula asem. Cara buatnya mudah banget, tinggal siapin asam jawa dan gula jawa serta air panas. Bikinnya mudah banget, tinggal masukkan asam jawa dalam gelas, lalu masukkan juga gula merahnya. Takarannya sesuai selera ya. Lalu beri air panas, aduk sampai rata. Boleh disaring atau tidak. Jika sudah rata, serbat siap dinikmati. Ini beneran meringankan batuk dan sakit tenggorokanku loh. Rasanya asam manis, cocok banget diminum pas anget-anget. Bikin makin nikmat. Sekian resep dari aku. Kalau kalian merasa konten aku bermanfaat, jangan lupa subscribe agar aku semakin semangat berbagi resep makanan yang enak-enak lainnya. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum, selamat mencoba.